ngwi pyaw ai shani rai u ga, Myitkyina News Channel a Jinghpaw Radio nsen shapoi lamang kaw na hkap tau la ga ai. Dai ni May shata 10 ya shani hpang jahtum lu hkahkyin tawn da ai Jinghpaw mung shiga ni hpe htawn shana mat na re. Dai na dai na lu na shiga ni hta, tara nshang ja htu ai lam ni galaw nga ai Jinghpaw mungdaw kata na ginra ni hta rim ahkyak la ai lam ni ding yang galaw nga ai rai tim, htu ai lam ni gaw n hkring n sa htu taw nga ai lam, Kambaiti lam sadung hka rum makau kaw KIA hte Myen hpyen dap ni gasat poi byin nna, Myen hpyen dap ni kawn mung shawa marai masum hpe gap sat wa ai shiga, hpyen n-gun latsa daram nga ai Myen hpyen ma ni gaw, Manje Muklum kata na mare ni de shang ai ten, dum nta ni hpe wan nat ai lam, jahkrit tsun ai lam ni nga taw ai shiga, ndai shiga ni hte rau hpang jahtum na shiga ni hpe Myitkyina News Channel mahkam gun ni sawk sagawn tai hpe tang madun mat na re. Tara nshang ja htu ai lam ni galaw nga ai Jinghpaw mungdaw kata na ginra ni hta rim ahkyak ai lam ni ding yang galaw nga ai rai tim, ja htu ai gaw n hkring mat ai nga nna, Myen hpyen kawngsi shatsam da ai Jinghpaw mungdaw hkyingmang dajuk Salang Hkyet Hting Nan gaw tsun ai. Mungdaw masa a majaw sa du ahkyak la ai lam n lu galaw ai ginra ni nga ai sha n-ga, sa du mai ai ginra ni hta mung, rim ai lam ni galaw ngut ai hpang bai shang htu ai ni gaw nga taw ding yang re ai hpe Salang Hkyet Hting Nan gaw Myitkyina News Channel de ya na zawn tsun ai. ကျွန်တော်တို့က တောက်လျှောက်တော့ ဖယ်ရှားရှင်းလင်းပြီးတော့ Anhte gaw ding yang jasan ahkyak la taw ai re, rai tim dai gaw ding yang atsawm re na n lu makawp da ai majaw, kalang sa rim ai, jasan kau ai, shi ya bat lahkawng ram nga yang bai galaw ai, dai hku byin taw ai re. Lit la ai aten adaw laman, mungdaw kawngsi maga na, ja n hkrun jahkrat ya ai lam ni n nga ai zawn, dai tara nshang ja htu ai lam ni gaw, makau grup yin hpe hten za shangun ai a majaw, seng ang ai ni kawn ninghkap jasan ai ni ding yang galaw taw ai re ai lam, hkyingmang dajuk gaw matut tsun ai. သဘာဝပတ်ဝန်းကျင်က တော်တော်ကို ပျက်စီးတော့ ကျွန်တော်တို့လည်း Makau grup yin gaw ram ram hten za ai majaw, anhte dai hpe sep kawp n byin shangun mayu na, ding yang hkan na ninghkap taw ai, jasan jaseng taw ai, rim taw ai. Manmaw, Shwegu hte Indawgyi zawn re ai mare kaba ni hte, Talawgyi, Ubyit, Alam zawn re ai mare ni maga, ja htu ai shara ni de sa du jasan ai lam ni nga nna, lai wa sai shata mali ram hta mung, Indawgyi ginra de ja htu nga ai backhoe 40 ram hpe rim ai lam mung nga wa sai hpe chye lu ai. Myen hpyen kawngsi kawn ahkang aya zing kau ai 2021 ning hpang daw hta Indawgyi ginra na mare ni hta jak kaba ni lang nna shani shana ja htu ai ni grau sawng wa ai hte, ginra kata kani nang hpam jai lang ai lam ni mung grau law wa ai nga nna ginra masha ni tsun ai re. Hpyen n-gun latsa daram nga ai Myen hpyen man ni gaw, Manje Muklum kata na mare ni de shang ai ten, dum nta ni hpe wan nat ai lam, jahkrit tsun ai lam ni nga taw ai re hpe, mare masha ni tsun ai re. Myen hpyen dap Hkalaya 223, 236, 319, 121 dap ni kawn, Manje Muklum kata na mungting pa mare de shang ai ten, sanat mahku na ai rai yang, mare ting hpe wan nat kau na ngu tsun jahkrit ai ni galaw ngut ai hpang, Mai Hkawng mare de hpyen man bai pru mat ai re hpe, hpaw mi langai Myitkyina News Channel de tsun ai. Mungting pa mare gaw 2023 ning hta KIA hte Myen hpyen dap a majan a majaw, Manmaw Muklum maga hpyen goi yen wa nna, Kula Tamaka karum kahtau hte bai shang nga ai masum ni jan daram sha re shi ai rai nna, nta htinggaw 200 daram nga ai re hpe mung chye lu ai. Dai sha n-ga May shata 8 ya shani hta mung, Mai Hkawng hpyen yen kyem de, Myen hpyen ma ni shang nna tsun shaga ai lam ni a majaw, hpyen yen mung shawa ni hkrit tsang nga ai re hpe mung salang langai tsun ai. Mai Hkawng hpyen yen dabang gaw, masha 1000 jan daram nga ai hpyen yen dabang rai nna, ya aten hta Myen hpyen man ni gaw, Mai Hkawng mare kata na Dan Dada mare maga, hpyen man bai pru wa ai rai tim, nam lam hpe sha lang taw ai majaw, gara maga de du taw ai re hpe gaw, atsawm n lu chye ai re hpe, mare masha ni tsun ai. Lahta na mare ni gaw, KIA dap nawng dap dung 12, dap nawng dap dung 27 a shamu shamawt ai ginra ni re. Myitkyina News Channel a Myen amyu sha ga hte shapraw tai radio nsen shapoi lamang hpe, Myitkyina News Channel a Facebook laika man hta, shana shagu Myanmar mung ahkying hkying 8 hta hkam dat la mai sai hte, Jinghpaw mung kata na shiga ni hpe Facebook, YouTube, website ni hta mung shang hti mai ai re. Shiga ni hpe matut shapoi ya mat na re. Waimaw Kanbaiti lam sadung hka rum makau kaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA hte Myen Hpyen Dap ni gasat poi byin nna, Myen Hpyen Dap kawn mung shawa marai masum hpe gap sat wa ai lam chye lu ai. Waimaw Muklum, Wuyan mare kawn, Pumtawng mare maga de lung wa ai Myen Hpyen Hpung ni gaw, sadung hka rum makau na seng hkan e KIA kawn ahkun sa hta ai nga nna, sa gap ai ten, gat dut nga ai mung shawa marai masum hpe gap sat kau da ai re lam, dai mabyin hpe chye ai shiga jaw langai Myitkyina News Channel de tsun ai. Moto hte sa wa na u, hpyen la ni kumhpaw hta ai dai gaw, sanat hte sa gap ai da nyan ni dan na u, Yetagun kaw gat dut ai mung shawa, marai masum si hkrum mat ai. Bai nna, May shata 9 ya japawt daw hkying 10 grup yin hta mung, Sadung hka rum makau kaw, KIA hte Myen hpyen hpung ni manit 15 daram gasat poi byin wa nna, lahkawng maga hkra hkala ai lam hte seng nna gaw n chye lu ai lam, lahta na shiga jaw gaw tsun ai re. Ya aten Myen hpyen n-gun 120 daram gaw, Waimaw Muklum Wuyan Pyithusit dap kaw du nga sai rai nna, n-gun 60 daram gaw Sadung hka rum hte Bumtawng mare grup yin hkan hpyen shamu shamawt hkawm nga ai hpe chye lu ai. Mung shawa ni chye ging na ging ai mabyin masa ni, tinang ginra hta byin pru nga ai masa lam ni hpe shiga jaw mayu ai rai yang, Myitkyina News Channel a Messenger shing n rai, hpung hkring dat, 09796303121 de matut mahkai shiga jaw la mai sai re. Shiga ni hpe matut shapoi ya mat na re. Myitkyina Muklum Nongnang ninghtan Lamyang mare gaw, May shata praw 9 ya jahpawt hkying 10 aten hta, kawa hte kasha marai lahkawng, hkahtung kaw hkrat si mat ai lam na chye lu ai. Si mat ai asak 50 ning re ai salang Gumja Naw hte, asak 20 ning re ai kasha, Shadang Zau Hkun Lung yan gaw, hkahtung kaw na hka jasan na matu galaw nga ai ten, ya na zawn mabyin byin mat ai re lam, mare masha langai Myitkyina News Channel hte ya na zawn tsun ai. Awa jak mota ni mung rawng, jak ni mung rawng le, ma hpa ba kai htung le, hkahtung wa 40 jan le nga, nga chyi hkawt le nga wa. Kasha shawng hkahtung de hkyep mat de, da shan dan wa, da kasha da hku shawng mat wa, da kasha wa, wa nhtang kasha hpe bai, hkye ngu, hkye kaw she, hkye n lu mat na, wa mung da hku si mat de, rawng mat de shi nga ma. Asak si sum mat ai kawa hte kasha lahkawng yan hpe hkahtung kaw na shaw la ai ten, hkum hkan ahpye alam rai taw ai hpe mu lu ai majaw, dat kaba nna si mat ai kumla zawn re hpe mu lu ai lam, lahta na mare masha gaw tsun ai re. Lamyang mare kaw ya na zawn hkahtung kaw hkrat nna asak si sum mat ai mabyin gaw shawng nnan lang re hpe mung chye lu ai. Myitkyina mare kaba hta seng ang ai ni kaw na ahkaw ahkang n lu ai sha sun hkauna ni hpe kaga lam ni hku jai lang ai masha marai 10 jan hpe seng ang ai kawn tara jawat ai lam nga ai nga nna, Myen Hpyen Kawngsi shatsam da ai Jinghpaw Mungdaw Hkringmang Daju Salang Hkyit Hting Nan tsun ai. Dai zawn, wang kumdut sha ai ni n nga na matu hte, mari ai ni n nga na matu, seng ang ai ni, hkringmang magam dap ni hte magam dap tsang hte tsang, tara shang ninghkap laika shaw ndau ai hpe htam lahkawng galaw na matu matsun da sai lam, Salang Hkyit Hting Nan tsun ai. လုံးဝမဖြစ်စေချင်ဘူး။ ဒီနောက်နောက် ရွာတိုင်းရွာတိုင်း ရပ်ကွက်တိုင်းရပ်ကွက် Sep kaw n byin shangun mayu ai, ndai hpang de mare kahtawng shagu hkauna ni hpe manu lu ai majaw wang kumdut taw ai, hpang de sha na pyi nga na n rai sai, dai lam hpe ahkyak la makawp maga taw nga ai. Lamu ga manu lu ai majaw, Jinghpaw Mungdaw kata na mare kaba lawk kata ni, mare shagu ngu na daram sun hkauna ni hpe hkauna madu ni sha n-ga, ja gumhpraw lu ai ni mung, sun hkauna ni hpe mari la nna wang kumdut sha ai lam ni galaw taw nga ma ai re. Lit la nga ai laman matsun hte maren mungdaw kata sun hkauna ni hpe kaga lam hta jai lang na ahkang kadai hpe mung n jaw da ai re lam hkringmang Daju gaw tsun ai. ဆန်အိုးဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် မပေးရဘူးလို့ နိုင်ငံတော်ဝန်ကြီးချုပ်လည်း လမ်းညွှန်ထားတယ်။ အခုကျွန် Ya anhte asuya lit la nga ai laman kadai hpe mung hkauna hpe kaga lam hku jai lang na ahkang n jaw da ai. Lai wa sai ten hta nga yang nga na, nkau mi gaw n lu tim galaw taw nga ai ni mung nga ai. Sara shagu ngu na daram wang kum da ma ai. Yawng hpe pat hkum da ai re. Ngu nna shanhte ni yawng hpe tara upde hte maren ahkang jaw da ai lam langai mung n nga ai. Myitkyina mare kaba hta hkauna ni hpe wang kumdut ai ni hpe tara shang ahkang jaw da ai lam n nga ai nga nna hkringmang Daju gaw tsun ai. Tara n shang ai hkauna ni hpe wang kum na dut ai ni, mari la nna ga jahpring nta gap ai ni hpe seng ang ai tara upadi hte maren tara jawat ahkyak la ai lam ni hpe galaw mat na re majaw, matut n galaw na matu mung hpaji jaw tsun ai re. Matut nna hkauna kaw nta gap ai ni galaw taw ai gaw, hpang 5 ning 10 ning daram na yang, mungdaw kata n-gu hte mam n law ai majaw, mung shawa ni yawng shat sha na matu mayak hkrum wa mai ai lam, mung shawa ni hte hkrum shagu tsun ai lam galaw taw ai nga nna hkringmang Daju gaw tsun ai. Dai majaw, ndai manghkang ni hpe makawp maga lu na matu, up hkang ai ni a lit langai sha n re ai hte, mung shawa ni yawng rau jawm makawp maga yang she, hkum pat lu na re ai hpe mung tsun ai. Myitkyina News Channel a shiga ni hpe Facebook, website, YouTube, Myitkyina News Channel app ni hte Mizzima a shani shagu na radio nsen shapoi lamang ni hta mung hkap madat la mai nga sai re. Shiga madat nga ai nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga myit ga law.